Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан оаха дувцаргда наха юкъе хила деза воккхагӀа, зӀамагӀа. Из белгалдаха тахан тха студе венав Экажнаькъан Бекхан. Бекхан, марша вола. Марша вола, Дала ший. Бекхан, дукхача шерашка ишколе балха волаш хьавоагӀаш ва-кх хьо, къаьстта уж кхувш боагӀараш ба-кх, даим хьоахабараш а, царгахьа хила деза эздел а, хоза гӀулакх да-кх оаш белгалдоаккхар. Хьога хаьттача, мишта латт вай хьал? ДукхагӀа малагӀа хоза гӀулакх да хьона цу дешархошка бӀаргагуш дар? Хьайна гуш дар, воккхагӀа, зӀамагӀа а, дукха деце а, долаш ба нах, долаш кегийча нахага да, школе берашка да, из бӀаргагу. Школе дӀачуводаш а, хьааравоалаш а, цу моттигашка а, хьо дӀачуваьлча, помещене хьо вале, цӀагӀа дӀачувале, хьога йистхилар, вот ер новкъостал де, ер эш, гӀулакха хьатӀаволаш со, хьо, е хӀама из де аз яхаш, из хьога хаттараш дер бараш а, из цӀагӀа шоай хьехам болаш бераш да. МоллагӀа долаш да хӀама хьо чу де дӀаэттача, хьона хьатӀавена из хьона новкъостал де гӀертаре, из хьо хьалха из хьаде гӀертаре, из хоза гӀулакха, хоза гӀулакх да, из воккхагӀа лархӀар да, зӀамагӀча. Шоай цӀагӀа латташ долаш да хьехам ба, шоай цӀагӀа латташ ба хьехам ва, цу бера, дий хьона, кхоана, из да араваьннача наха юкъе, шийга баь, цӀагӀа баь бола хьехам, цӀагӀа латташ бола хьехам, шоай даьх из баьлла бале, наьнах из баьлла бале, из хьехам цунна дегӀаца хургба, из болх цо лелабергба. Хьо аравоалаш хилча, чувоалача моттигашка а, наӀара йисте а, кхаьчача а, цхьаволаш волча зӀамига сага, кӀаьнка хоза гӀулакх гучадоал. Цхьабараш бейт боагӀе, удаш боагӀе ара, уж совцабу, ниӀ дӀаийле, вот из аравоалийтаргва вай, вот из хьачувоалийтаргва вай. Из гӀулакхаш зув. Из зув, из гӀулакхаш хилар, из гӀулакхаш даккхар чӀоагӀа дика да. Вай къаман юкъе из хилар чӀоагӀа деза да. Из хоза гӀулакх долаш вола саг, из чӀоагӀа веза ва, сога хаьттача, чӀоагӀа веза ва, лерхӀаме ва, лерхӀаме ва. Хоза гӀулакх доацачоа дӀа хӀама мичад. Дедда цар. Тайп-тайпара фусамашка нах ба-кх цига деша багӀараш а, хила хаьттача, тахан саг из гӀалат ваьнна хӀама хилча, хоатт боккхагӀчар, хьан ва хьо аьле. Цу тайпа хоза гӀулакх долаш хилча, хьан ва хьо аьле хоатт. Оаш хаьттача тӀехьагӀа, уж хоза гӀулакх долараш дукхагӀа цӀагӀа боккхий нах бола нах хуле уж, дукхагӀа хоза гӀулакх царгахьа доал аьле белгалдеш да-кх. Декъон, бакъдар аьлча, вайна хьехамаш чӀоагӀа бий, маьждиге беш латта. ТӀаккха бусалба динца нийсбалой вай Ӏадаташ. Вай къаман Ӏадаташ бусалба динца нийслуш доагӀа. Из вайна гуш да. ТӀаккха цу маьждигашка хьехамашка цига рузбане, ламазе ма ухий бераш. ЗӀамагӀбараш а гӀолла, боккхагӀбараш а гӀолла, Ӏалах, шоай рузбане ваха парз тӀадажа деце, маьждиге ух вайна. Цига беш бола хьехам, тӀаккха дин хьехамаш яха, дин бохамаш яха, вайна из ма йий, основа религии ма йий. Цига, дий хьона, хьехам бой царна дийшача наха чӀоагӀа. ТӀаккха цӀагӀара, дий хьона, хьехам болаш, боккхий нах болаш, боацачар ма, къонах болчар ма атта, дий хьона, мукъа бац уж, из хьехам бе. Ну, кӀезига сона хетаргахьа, дий хьона, боккхагӀчар цига, дахача моттигашка иштта хилар уж, воккхагӀа валар, зӀамагӀа сий делаш, учитель вале, хьехархочунга, дий хьона, цунца лерхӀам белаш, хьачувоагӀаш хилча, дий хьона, никъ биталаш, аравоалачарна, дий хьона, духьал вахе, гӀо делахь, фу эш хьона алахь, аз новкъостал де алахь, уж хӀамаш хьехам баь бецаре, шийна бера атта хьалоаца дац хьона. Берий хьаькъал кхыча тайпара да. ТӀаккха воккхагӀчар хьалхадаккхарца, воккхагӀчо дӀахьалхадаьккха, иштта хилалахь, цига моттигашка иштта нийсволча ден воккхагӀа вар, воккхагӀчунна никъ битар, воккхагӀчунга, вот и укхаза Ӏаха, вот и фу деш воал, мулла хӀама хьадеш воале, хьона тӀавена, хьона аз хьадергда хьона хьалхара, аз гӀо новкъостал де хьона, аз дӀахьу хьона из. ХӀама аз со волча, со школе чу хийла моллагӀа со хӀама хьаийца, хьавоагӀаш, дӀавоагӀаш хилча, из сона хьалха дӀаяхьа гӀерташ, тӀаудаш, зӀамига бераш да, доккхийдараш да, зӀамагӀбараш ба, гӀулакхаш доахкаш, хоза гӀулакх доахкаш дукха ба, бакъдар аьлча. Бекхан, Ӏа белгал ма дарра, цу маьждигашка даим хьехам тӀалоаттабеш ба-кх, Далла ба-кх хоастам. Каст-каста керда маьждигаш а, юрташка а, городашка а, Даьла къахетамца уж маьждигаш а дукха хьахулаш латт вайна. Цу тайпа моттиг вай хьоахаеш, Бекхан, тӀехьа тӀайоагӀача хана а цу ишколашка, къаьстта из основа религии урок хилар доацаш а, кхы а шоашкара а, боккхагӀчар а хьехам тӀалоаттабеш, уж дешархой гулбе моттигаш лелайой оаш? Баьхка-баьхка, дий хьона, дийша нах а багӀаш, дийша саг юкъе воацаш, цхьаккха мероприяти хиннаяц. МоллагӀа йола антитеррористически, моллагӀа йола мероприяти яьча моттигашка дийша саг юкъе волаш, из воккхагӀвар юкъе волаш, царга уж йистхулаш, Хьал иштта ер хӀама хилча, дий хьона, шоана зене хургда шоана, шоай даь-наьна, дий хьона, цунах бала хургба шоана, шоана хургба шоана бала, шоай, дий хьона, тӀехьленна тӀехье юхаергья оаш, иштта хьехамаш дукха ма латт хӀанз. Даим постоянно, дий хьона, шоай определённо шоай ханахь баьхка-баьхке, дий хьона, уж хьехамаш латташ ба. Из доацаш, цу урокашка, цу дина болхам урокашка хьа, дий хьона, чӀоагӀа дувцаш латт-кх из. Даим из дел, из гӀулакх, из эхь, из бехк хьалдоахаш латт. Хьехамаш чӀоагӀа да хьона. ДӀаийца гуш да белгалонаш, гуш я дӀаийцачар белгалонаш гу вайна. ДӀаийцачар, ца ийцачар дар гуш да. Ца ийцар гуш ва, ший леларга, боларга хьежжа. Хьавалар, дӀачувалар, воккхагӀвар ва, учитель ва, зӀамига, воккха бе яц, учитель я из. Ха яха яле, ха яханза яле, цун лерхӀам бе беза. Цу учитель лерхӀам Ӏа ца бой, хьона из лерхӀаме, хьона из саг цунах ца хете, дий хьона, хьо ученик хургвац хьо, дий хьона, дешархо хургвац, мала хургва хьо? Е хьа урок езаргьяц хьона, е хьона дешар дезаргдац. Бекъа хана доккха хӀама да-кх цу хьехархочо леладар, бехктокхаме гӀулакх да-кх цун тӀалаттар. Хилла из хьехархо, из раьза воацача дешархочунга хӀама аьлча а, дай-ноаной хьалбаьхкина нийслу тхона белгалду-кх. ТӀаккха къаьстта из дӀаяхача ханашкахь вай хинна дола хӀама терко еча, хьалха хинна дий из хӀама, Бекъа хана? Цу хана школе харцахьа лийннав со, учитело ер дацар аьнна да са, вож дац, чуваха дӀаала вухьаш, ший даьга дӀаала вухьаш, наьнага дӀаала вухьаш саг вацар. ХӀана аьлча, учитель волча ваха гӀоргволаш вац из, из да-нана. Из дӀадаха да-нана дарий, из учитель волча гӀоргволаш вацар. Цо, хӀа, хьавел укхаза аьле, хьа а лаьце, дий хьона, ший воӀа, дий хьона, дика нотаци еш гер я, дий хьона, човхаве цо, учитель харц вац вай, хьо ва, бехке вар варге а, учитель бакъ вале веце, иштта дар, хӀана аьлча, учителий мах айбеш вар из да-нана, айбора цар да-нанас. ХӀанз иштта дац. ХӀанз, дий хьона, цу учитело ший авторитет, ший, цун говзалца, ший говзалий, цун белха говзалца, цо школа, из класс шийгахьа цо йоаккхий. Ший авторитет, ший хьехамца, ший дӀахьокхарца, иштта мара хьакара йоаллац цун из. А тхьовра, дий хьона, цӀагӀа да-нана чӀоагӀа, дий хьона, теркам лоацар. ЧӀоагӀа теркаме дар. ХӀана дар хой хьона? ХьалбоагӀар. Общее родительское собрание яхаш, хӀанз хилац уж, хӀанз ший-ший классе хул. Общее родительское собрание хьалбаьхкача метте хьаараяккхе, дий хьона, рупор Ӏооттайора. Чу-чу, дий хьона, дӀакхайкавора, во дешар кхайкавора, дика дешар кхайкавора. Цу классный руководитель ваха хьехархочунца къамаьл дора. Нагахьа санна ер белгало йоал унах, е хӀама ладарло ю, унах ладарло ю, унах ладарло ю аьлча, да-нана чу-менгахьа е, Ӏохове цӀагӀа, дий хьона, урок хул дика. Хьал, кхы хӀанзчул тӀехьагӀа сона урокаш ца еш хьо бӀаргагой, теркам чӀоагӀа лоац урокаш яйтарга. Тхога оалар, урокаш елаш аьле. Урокаш яьй хьожар. Чувеча дневникага тӀа хьожар. Из дневник дӀахьокха, цу тӀа двойка оттаяр хьайна кхерар хьо. Дневникага тӀа хьежар. Цу тӀа йоазонашка хьежар. Тетрадашка хьежар. А тетрадь фу яздаьд, мала яздаьд. Хьона фу хов, шоашта ховш долча хӀамах хьона фу хов хеттар. Цудухьа терко дика терко чӀоагӀа яр. ХӀанз, дий хьона, сона фу хет, хӀанз сога гуш йола долча хӀамах цхьацца, дий хьона, учителаша, цар хьехархоша дувцача къамаьлах, из цӀи йоазув ма дий цар Ӏодехкар цу тӀа, дий хьона, из Ӏодешаш атта, дий хьона, да-нана дац. ХӀана аьлча, из учитело яздаь долаш да, яздаь дола хӀама да из царна. Из тетрадь хьадийла, из дневник хьадийла, цу тӀа, дий хьона, из Ӏодеша-деша, цо фу яздаьд, шийна фу яздаьд, родитель яздаь ма дий из. Из кӀезига ба уж нах, уж хьежараш. ТӀаккха, дий хьона, шоай бер арадаьккха, из бер ханнахьа школе дайта оамал кӀезига йолаш ба. ХӀана аьлча, бераш дукха дарж тӀехьа дисий укх. ТӀаккха из да-нана кӀезига, дий хьона, шоаш болаш ца хилча, хьехамгахьа, бер шийча, бер дукха массане деза, бер дукха дезар яхь, дукха дезар яхь, иштта, дий хьона, цунна ладувгӀа йиш, дий хьона, кхоана хьайна, дий хьона, духьал ваккха, дий хьона, моастагӀа ва Ӏа цунах, хьайна хало я Ӏа цунах. Воспитание е валац хьо цунах, из кхеве валац хьо. Из кхеве воаллаш хилча, дий хьона, хьо, дий хьона, цун хала дале, цун новкъа дале, из мел из, дий хьона, цун из дале, тӀатаӀа веш ва хьо цунна. Деша вагӀача хана цун учебный процесс йода хай, цунга дешийта деза. Из дӀа белхашта ваг дӀавига везий, хьо белха хьалвига везий, Ӏо метта сайца дӀавига везий, е хьая вига везий яхар, из дешар тӀера ваха везаш вац. Из ваьхаш харцахьа да. Цунга дешийта деза. ХӀана аьлча деша вахийта везий аз. ТӀаккха Ӏа цунна деша из вахийта вале, цунна эшаш долаш дола хӀама, книжка дале, тетрадь дале, хьай тарога хьежжа, цунна эшаш из йола дола хӀама цунна кхоачам бала везаш вий хьо дӀа? Ва хӀана аьлча, дийшийта цун кхоана, цун тӀехьале хургйолаш, цунах дийша, дийша ваьлча духьал, из ваха-ваха дийша, дийша, цунах духьал болхло хинна, специалист хинна, дезал кхаба безаш ма йий из, дезал лелабе безаш ма йий из. ТӀаккха цунна кӀезига цхьа духьал, цхьа терко е лаца езаш ва-кх хьо цу хӀамах. Цунна эшаш яле, ден компьютер эшаш яле, нагахьа санна компьютер чу Ӏочуваьнна, шийна цхьацца долаш дола, шийна дезаш задани долаш хӀамах, ший программах, ший белхах духьал, хӀама эца дусача, из эца. Хьай таро яле. Кхы долаш дола литература, кхы йола хӀама, и теркам лацар, цо мишта деш хьажар. Кхы хӀама дац. Из дукха хьехам тӀа лоаттабар, хьехам тӀа лоаттабар, даим латтабе безаш ба-кх из. Хьай дезалхо везам лоаттабе беза. Цунца нийсса духьал бусалба динца кхеве везаш ва хьо из. ХӀана аьлча, аз бусалба динца кхе вай цунах мел из дешаро хиннав, мел университеташ со яхаяр аьнна духьал, хьона бала мара цунах хьабала хӀама хургдац, кхоана духьал, Ӏа корта хьалаьца, Ӏаха хьо эттача духьал, тӀехьа хул из. Динца а, ший Ӏадатаца а. ДӀаьнга волча хана дин Ӏомаде деза цунна, ший ханна цо ламаз де долаш, ший ханна духьал, ший духьал ламаз, гӀулакх, ший болх, Ӏадат болх обязательно духьал, цунца цхьана декхар да-кх вайна, тӀехьа да-кх из нийсбер, хӀана аьлча, хоза гӀулакх дика хӀама дий. Хоза гӀулакх долаш вола зӀамсага цхьана фу нийслургда? Цхьа хӀама нийслургдац цунца. ТӀаккха цудухьа хьайна ма могга, цу телевизора, цу телефонаш вай дагӀачул дикагӀа дац вайна. Ӏа а хайна, тхьовра дӀабаха болча къонахий, тхьовра хьан е дийша бола, образованни болча, дӀабаха болча нахах духьал, Ӏа а хайна, Ӏа кӀезига духьал, хьай дезалашта юкъе хьехам бича, пайда ба беза хьона цунах. Ай? ТӀаккха хьо ваха-ваха телефон бела, хьа а хайна, хьо цу телевизор, хьо со укхаза е кино хьажа воалл, е футбол ю укх чу йодаш, яхаш, хьо дӀа тӀера вула-вулаш, Ӏа кӀезига Ӏа а хайна, тхьовра даьша фу леладаьд? МалагӀа гӀулакхаш даьхкад цар яхаш. Вайна хьадена дола, вай леладаь хӀама додаш ма дий, дӀадодаш ма дий, вайна дӀакъовла. КъайладоагӀаш латт вайна юкъе хоза гӀулакхаш. ДӀадоагӀаш латт. Фу маӀан долаш хиннад цар? Фу бахьан долаш хиннад цар? МаӀанаш фуд цар? Сенна даьха хиннад вай даьша юкъе? Сенна доаладаь хиннад, деррига вай мел леладу хьоалчагӀа, вай вӀашагӀкхетар, деррига, беррига из вай мел лелаяь барт, из фу бахьан долаш лелабаьб, уж хӀамаш довзийта деза. Хийла духьал, беро оал, малагӀа вайна меттала цифра цӀи йоаккхий Ӏа? 60 оал, 70 оал, 80 оал, 90 оал. Из фу яхар да оал? Ший мотт кӀезига лебар да-кх из, мотт кӀезига лебар. Ший къаман метта духьал цифраш йовз цунна вайна меттала. Хац цунна уж. ХӀана аьлча цунна хьалха яха яц уж. Цунна хьалха яха декхар да вай, школе декхар да, вай декхар да. Уж вайна цифраш мара ца хетий бекхан, цу мо дола хӀаманца кӀезига мотт кӀезига лебаш хилча, Ӏадат кӀезига ледаш хилча, дӀадала тарлуш хӀама да-кх из. Ай, тахан 12 бутт бий, вале, царна цӀи яккха хургбар, бекари бутт а да вайга, мангал бутт аьле, иштта цхьацца шиш-кхокх цӀи йоаккх вай. Кхы дӀахо цу бетта цӀераш яхац, тӀа вайна мотт дӀабала цхьа бахьан из дий. ТӀаккха шоллагӀа бахьанаш дукха да, цхьацца йолча хӀамах вай эрсий меттала оал. ТӀаккха из ала йиш йола вай мотт бӀаьхий ма бий, биза ма бий, вай доадаьд уж дешаш. ХӀанз вай хьоахадеш дола хӀама да-кх къаман мотт аьлар-кх Ӏа, ший къаман мотт ха мел декхарийла ва. Бакъда из эрсий мотт а ханз ба боацаш ба-кх из. Из дӀаарахьа ваьлча, цу эрсий мотт лебо е а, моллагӀа кхыбола мотт лебо е а, ший къаман Ӏадат цо леладеш хилча, мел хоза белгалвоал саг. Кхы а цхьа хӀама хьоахаде ловр сона, дозал арахьа ши зӀамсаг деша вагӀаш, царна фу хиннад аьлча, воккхагӀа, зӀамагӀа леладу-кх вай къаман Ӏадат. Укх воккхачо даим вали из хьая, вали чай дотта яхаш, иштта из деш хиннад-кх. Ӏаьдало цу хӀаман терко тӀаийза, фу леладу Ӏа, укх сага бала ма бий Ӏа цунга бахьар, фу даьд хьона цо аьнна, Ӏаьдало геттара терко тӀаийза хӀама хилча, къаман Ӏадат долга дӀахайча, чӀоагӀа хоза къаман хӀама долаш нах да-кх шо аьнна белгалдаь, геттара цхьа лакхача мехе лаьрхӀар аьнна хьоахадаьр-кх. ТӀаккха моллагӀа саг мотт лебо е а, ший къаман Ӏадат цо леладеш хилча, мел хоза да бекхан. Нийса яхар, тха саг арахьа вола моттиг яр. ТӀаккха хьайоагӀача маршрутни автобуса, цу хьатӀаваьнна, хьатӀаваьлча, ер хьалгӀатта хьатӀаваьнна йоккха саг Ӏохайта йоагӀа. Ӏохайта яьлча тӀехьа, иштта хьалхьежа, сынок, аьннад, хьанна къаман ва хьо, аьнна. Иштта со, аьнна, сона хӀама хайра, аьлар цу кхоалсага, хоза гӀулакх духьал даларе яхар да из. ТӀаккха вай дӀадахача метте, вай дӀадахача метташка, вай из гӀулакхаш дӀахьокха деза. А цхьаболчарна кхыча тайпара дувц къамаьл. Ну, сона фу хет аьлча, Ӏа дӀахьокхий. Хьай мохк безар, хьай къам дезар, хьай моттиг езар, Ӏа дӀахьокха деза Ӏа из. Валла хала дац из хӀанз. ДӀахьекхадар аьнна, хоза гӀулакх лаца дика да. Эрсий яле, кхыча къаман из яле, моллагӀа яле, из хьайоагӀаш хьона, кхыча мехка хьо нийсвенна вале, из моллагӀа къаман из саг яле, йоккха, хьо лоаккхагӀа из яле, хьо воккхагӀа вале, е дӀа беркаг лаьца йоагӀаш, е кхалсаг яле, хьо декхарийла ва. Ни хоза гӀулакха яхац хьона аз, хьо декхарийла ва хьо. Мишта да из, гӀулакхаца эхь лаьрхӀача, цу сага никъ бита. Цу сага фу эш, дӀадехьа боалаш бале, хьадехьа боалаш бале, царца гӀулакх лаца декхар ва Ӏа. ХӀана аьлча из хьо воккхагӀа ва, тӀаккха из Ӏа новкъостал де хьогара эшаш а ба уж, вешта берзаца из йоагӀаш яле. Царна хьалха а ваьнна, цхьа мо де хьона, гул теха, ваха декхар вац хьо дӀа. Уж гӀулакхаш вай леладе деза, вайх даьхкад уж. Вай леладаьд уж хоза гӀулакхаш. Масса долча къамашта леладаьд вай. ДӀадахача метташка дий хьона, вай уж хоза гӀулакхаш дӀа а хьекхад. Вай хьокха декхар да, вай деша багӀаш болча кегийча наха къаьстта а дар аз. Хила йиш яц вай хоза гӀулакхаца мара. Цига хоза гӀулакхаца хила деза вай. Бекхан, уж деша багӀаш кегий нах хӀанз Ӏа хьоахабаь болаш, хила дешархо ва-кх, хоза гӀулакх шийга ца долаш, цхьа дешара дика кхеташ ва-кх из. Из дийша воалл, хоза гӀулакх шийгахьа долаш, дешара дика ца кхетар дийша воалл. ХӀаьта цу хьехархочо дукхагӀа зувш хиннар а, бӀаргавайча дукхагӀа хоза хеташ хулар а, из хоза гӀулакх шийгахьа долар хул-кх, Бекхан. Бакъда-кх из. Хьажал, бусалба дингахьа цхьан дийша саго оалаш хезар сона из. Ши саг ва, аьлар, ши Ӏалам саг. Чакх Ӏалам саг цхьатарра Ӏилма долаш ва, аьлар. Цхьатарра динах чӀоагӀа ва, аьлар. Цхьатарра Ӏилма да царга, аьлар. Амма е хьаваьнна дий хьона эздий моттиг йолаш, аьннад, хоза гӀулакхаш доаккхаш вар вий, аьннад, къаьда оттавеш хилча, аьннад, къаьда дий хьона из морг оттаве йоах, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха хьажал тахан хьо хоза гӀулакх доалаш хилча, хьо камаьрша хилча, е хьанехк дар ва, е хьанехк дар ва, е кхоккха-виъ дийша Ӏалам нах ба-кх ераш. Цхьатарра Ӏилма да гӀарга, цхьатарра кхетам ба гӀарга. ТӀаккха ер хоза гӀулакх доалар хьона дукха везарг веций? Везарг ва. Из имам хилар дезаргдий хьона? Из къаьда хилар дезаргдий хьона? ХӀана аьлча, из цу саго тхьовра денз ший даьшкахьа дий хьона хьаваьнна моттиг, ший хоза гӀулакхаца воагӀаш вола саг ва. ШариӀата бокъонашка хьукам де эттача тӀехьагӀа дий хьона харц вувцаргвац цо. Бекхан, тӀаккха ший масалашца, дукхагӀа масалаш да эшаш тӀаккха хӀама, ший масалашца из наха ховш хул-кх цун хоза гӀулакх дегӀагахьа далар а, из даим хьоахавеш, цунгара хьаэца хьож-кх къомбараш а, нийсархой тӀехьа нийсбала гӀерташ моттигаш нийслу-кх. ХӀанз вай заманашка цхьайолча метташка хьо нийсволча, истола тӀа вагӀаш хьо вале, Ӏохайна вагӀача метташка, цу истола тӀа хьо бӀарахьежача гургда-кх хьона уж. Истола тӀа ваха ховр, ваха ца ховр ший белгагӀа ва хьона. Тхьовра вай дай тхьамада волаш, тхьамада эгӀу оагӀорахьа багӀаш, тхьамада магӀа оагӀорахьа багӀаш, тхьамада йист хилча мара йист ца хулаш, тхьамада пурамца. Истола тӀа дий хьона Ӏовар ца Ӏехаш, Ӏовар хьалвар къамаьл ца деш, шоайла деш, духьал-духьал батамаш ца оттаеш. ТхьамадагӀа ла а дувгӀаш, тхьамада йист хила мегаргвий укхо оалаш. Иштта хьадена хиннад истола тӀара гӀулакх. Тахан а вай из дӀадихьаш бакъда. Амма дукхагӀча метташка из долаш дац. Цу тӀа тхьамадал ше Ӏохайна вар кӀезига шижа болаш хила веза. Хьажал, кӀантий, укхаза вай дагӀараш дий, укхаза вай дий хьона дагӀача хана, укхаза дӀа-хьа дий хьона, ваьнна-ваьнначо къамаьл ца деш. Тхьовра вай даьша хиннача тайпара, вай хӀама дӀадахьа деза вай, хӀаране Ӏамал ховчо оалаш, цхьа кӀезига ха йоале, дӀагӀоргда из вайна юкъе. Тоадан нийсденна. Цу тӀа укхо цаӀ дувцаш, дӀачу вож дувцаш дий хьона, ший-ший дий хьона, пайда боацаш да, проблемаш ювцаш дий хьона, из да, хьо дийца дезарг йоахаре, дувцаре ма хӀама, кхы хӀама дац. Истола тӀа, из истола сий, из истола тӀа вагӀаш вола сага сий иштта хила деза. Цу тхьамадо дӀадоладу, шу дӀадоладар цунгара хила деза, йистхилар цунгара хила деза. Шу чакхдаьнначул тӀехьагӀа алхьамд дешар даьнна дийша, Ӏокхайка-кхайка. Ваьннар, ваьнна даьннад тхо, тхо даьннад тхо. Цигача соцадар, цига алхьамд дешар, шу дӀадоладар, хьатӀаэташ йола хӀама, Ӏоотташ йола хӀама, цу тӀа дий хьона, из деррига моттиге дий хьона, хозача гӀулакхаца, даьша хьадена ма дийца, хоза гӀулакх да-кх из деррига, деций? Дезалхо цу мо моттиге дӀа-хьа вахача, дикан тӀа, вон тӀа, хӀанз Ӏа хьоахадаьр, из хоза гӀулакх дола моттиге из нийсвелча, мел дукха хӀама хьаэц цо. Кегий нах цхьабараш из гӀулакх дехош хилац. Но цар бехк бала безаш бац, цар бехкаш даха дезаш дац. Из гӀулакх леладе ховш вола ва, из гӀулакхаш дӀахьокха ховш вар вий, из кӀезига воккхагӀа ца кхетам бар, из моттиг Ӏомаяьр хьачуваьнна, цо цу кегийча наха дӀахьалха даха деза. Хьажал, дӀа а вагӀа волча воккхача сагагара Ӏоволалургва хьо, тхьамада вагӀаш, воккха саг вале, зӀамига бе вац моллагӀа. Цига иштта Ӏоболабергба, цига дӀаболабергба, укх метте иштта оттадаь, укх метте иштта оттадаь. Уж моттигаш цунгара дӀахьокха-хьокхаш, из хоза гӀулакх цунна хьалха даккха дезар. Из воккхагӀа вар, кӀезига цунна хӀаман сакхетам бар ва. Тахан из кегий нах иштта Ӏомалу, долаш да вайга, алхьамдулиллахӀ, дӀа ма доаккхалда Дала. ГӀулакх хоза да, кулг дика йоалаш кегий нах дукха ба. ГӀулакх хоза кад оттабу, хоза орхо оттаду, хоза де дезар хӀама хьадехьа шийх яь езар, ший яь езача тайпара Ӏооттаю. Цох ала хӀама дац. И цунца цхьана из хьожа-хьожа, хетта-хетташ, кагийча наха шоаш хетта-хетташ, из гӀулакх дӀахьош латт вай. Из дӀадаьнна дац, долаш да, алхьамдулиллахӀ. Иштта дӀадолхе, цу тӀа багӀачар, цу тӀа дагахьа санна хозача гӀулакхаи, хоза къамаьли, хоза моттиг ечаш цу тӀа хуле, из цар хьаэцаргда хьона. Нагахьа санна цу тӀа, дий хьона, пайда боацари, политики, хьавар дӀаваьккхав, хьавар хьаийцаве, Ӏовар Ӏочукхессаве яхаш, цу тӀа хуле, цо хӀама эцаргдац дӀа. И цу вагӀачун Ӏий, цу дагӀа, цу мажлиса Ӏий, из Ӏи цӀена хила еза. Хоза хуле Ӏи, вай тӀехьа боахка кагийча наха ала хӀама хургдац. Вай иштта ца хилча, дӀа санна деза, вай дӀа хӀанз сай дилха вати, Ӏа дилха вати аьннадар, яӀни, хозал хӀама чит. Вати дий, хьачувоагӀа яхар, из Ӏомадаь хӀамаш да. Маги хьона вати яхар, из Ӏомадаь хӀамаш да. А гӀулакх дий, практически дар да. Хьайга моттиг кхаьчача, хьа лоалахо хьога хьажар, фу эш хьона согара. Хьал укхаза из моттиг я, из моттиг я хьона, со укхаза, со укхаза. Тхьовра, хӀанз телефонаш ма йий, тхьовра, дий хьона, дӀахайтта нах машенаш йолча, машенаш, укхаза машенаш йолча хьалха говраш тӀа хапп. Хийла машен яле, йиций, сахьат даьлча бийсанна саг болча дӀахайтар цу хана, хоам бора. Бийсанна сахьат далла, ши сахьат даллалца, дий хьона, гаргарча нахага машенаца арадаьле, тхьовра, дий хьона, нах, дий хьона, хала нах гӀоттабеш. ХӀана аьлча Ӏуйранна таьзет хургба, хӀана, баьхке нах бийша хьакхача безаш. Иштта хоамаш беш список бе яле, а цхьайолча хана, дий хьона, машен я йоацаш, я гаьнаш юрта ваха веза хьа, из список бе, цига автобус дӀа а вахе, Ӏа а ваьле, цу юрта гӀолла чакхваьле, мичахьа ва хетта-хетте, къоаламца дӀа а боабеш дӀааьннар. Хала, хала, хала лелаш. ХӀанз, ну, хӀаьта кхоачашде хьожар. ХӀанз эргат, дий хьона, телефонца дӀатоха ма мича хьа. ТӀаккха тахан атта ма йий, паргӀато ма йий, хӀанз ший долаш ма дий, хӀанз фу хала да хӀанз, хоза гӀулакх леладе фу хала да вайнаьха, дий хьона, Ӏадат леладе фу хала да вайнаьха, гӀулакхаш леладе фу хала да. ХӀанз хала мичад. Хозача гӀулакхах хий ца долаш вай дӀагӀоргхиларах теша даккха вай. Студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Даьла раьза шоана хилва. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана йолаш йола программа. Ӏадика хийла шун.